Oui, combien? Vous appelez combien? Omekanga, Bamekaka Nzambe te. L'esprit de bagarre, envoûtement à double face. Donc, et là, il y a papa, il y a un moment où il y a papa, j'ai été malchance. Mais tu me confonds de nom. Oui, bien. Non, et j'ai un bateau, il va bien y aller. Pour moi, ma caméra, je vais dire, je vais maman, justice véridique. Déjà, diable, tu as un diable de bochoté. Oh. Maman, justice véridique à bien y aller. Aïe, si on a l'outil, on a des chambres sales. Janine Bouchille. Janine Bouchille, première dame. Donc, il y a un mouton, je suis comme mon abou, il y a un mouton, vous ne pouvez pas double face. Agent Moutoyo, commissionnaire numéro 1. Je crois qu'il m'a bien les années. Mon is Janine Bouchille. Agent de Mémorona, Angèle Mathiaba. Angèle Mathiaba? Oui, il y a. Mais Angèle Mathiaba, où est-ce qu'il y a un gars qui il y a un gars qui est venu à l'Ubaboy. Angèle Mathiaba, il y a un offre pas un gars. Il y a pas besoin de offre. Ah, c'est la Jandumba? C'est la Jandumba. Il y a un gars qui est venu à l'Ubaboy. Vous êtes coffre Nangaï ou que vous savez comme le nom, William Bangomoko. Vous avez mis ma belle. Vous avez net, vous bêtez un machine. Vous avez mis ma belle. Ah, vous bêtez un machine. Yo. Vous avez bonjour petit. Ah, ça va bien? Petit, vous venez où? Ah, petit. Vous avez pression pour seulement vous venez. Ange, c'est ce qu'il est. Ange. Ange. Je me quand vous lookez, monsieur, bien le bichon, le fun. Tu peux changer peine même. Il y a un les gars. Ah, si vous voulez, il y a quoi il bouge moi. Bon, moi il est à ça boue. Là d'accord. Comment qu'on a dit ça qui bino mukoloana otokutanaki. Kenga pe ko pana pesa bino na luka locataire. Kasi vous avez bichon. Bon mon na té papa, bon mon na té. Petit, nous va bien blessé wana. Na bien. Toujours mon na yo de luka bichon. Ndako mo shuju mu. Non na site. Ah, mais nga jeune client. Vous kasi benga ye. Et tomber ko tout bien, nga na luka ne ba commissionnaire lokola bino pona bino bo ba responsable, bo ba papa. J'avais responsable tu as une expérience. Expérience. Tu as l'expérience. Expérience. Si tu gagnes mal, tu tu bien. Il y a problème, c'est de quoi que. Vous allez voir ma colo. Déjà combien bon ma. Dynamique, c'est ça, tu n'as qu'à voter. Et lui, quand vous l'avez pas. Général Grada. Merci. Mais tu sais déjà. Mais il fallait tout ça Freddy. Fallait tout ça Freddy tu bien. Tu joues là quoi? Petit la joue ça Freddy et demi. La joue ça Freddy et demi petit. Ok, il faut jamais comme
Uza partage. Papa, dimana ute? Ucha kubenga ngo, ucha kubenga. Mute misali pasiko. Tunangani? Basi atumbu dona mavweza kuna ana posa no kaka sikoyo. Oyo nasela kuna chantier. Ye wana kaka sikoyo abiko rumela teke nemba on kaka sikoyo. Kaka sikoyo. Kaka sikoyo. Ça va? Biloko ja kuna kusimba te. Kwa hiyo ukoma biloko nanga kaka kuswa. Muninda wana, batu batu uwele nde. Bisho nde tuluki te ndabu wana iju chenga. Muninda uja munene. Porti na unde jeja munene. Mama ndio mabeti. Ndio mabeti. Juste mama moko boy fashion munene. Porta nda. Porta nda kuchenga kankitam. Donc porti shuja mkie yuja munene. Ukota. Eza ndeka ya biye. Kuna na yemcho. Boy mama moni ndio kuonesha munene boy. Yes afevi. Ça fait. Ngai. Ça fait. Já fait. Tu ndio ja munene boy na vevi. Siu mama. Tala, ndo toke bobo ta buso. Boke la sanga de la peut-être que va de ça il y a ça vers sur la ligne bomo. Ya vevi, ja vevi. Mana jo kufanya de femme. Ya jo fere. Naja mwashi te. Naja kufanya de femme. Acha mwashi. Mama ndaku wana kusimba yo ndio unajua yepi. Kusimba yo na yepi. Papa, toko manana. Pile la una yepi. Ndaku wana. Hata nimekasha undime ngwe. Ndio mshara bajeti. Ah, toke ndeka na mbo. Sio tekele kama tumepanga tena ndio makashi. Jumu nenda. Na mushika kaka tena ndio pesa. Ndaku uju senti. Ndaku. Satai. Mama. Kwa hiyo sio sima wewe. Bilo kabo sala kabo makambo elengi. Mama njama kwa mbongo. Yakuluka kote pena kumsho peti. Sisi na mbongo ndio ushauri. Mimi si hiyo sio upeshe ile mbongo. Usule nini? Peti. Mama, usha nako? Bonjour mama. Bonjour. Na ngana yimsha kiyo nga ina ja un coup. Na ja un coup munyango. Munyango pina. Na tia Freddy na bengi mama, na tia Freddy demi. Freddy papa. Freddy. Demi. Papa na odonki moi ezate. Moite, na imsuje moite. Moite. Ya na kokota na tanda. Mama kota tina chambre kota na yo. Kuta. Ija de chambre c'est la cuisine c'est dobe. Salle de bain. Salle de bain. Ah, salle de bain. Ija na oya dubiwa. Ebondo kono mona ba, ndoko za kati ya ndaku. Kuta utana yemo kwa mkunda kwa kuta uta. Goti utaitina wa chambre nyostu. Na dubi na kunga nula chambre te chambre. Inula kushaye. Bitu mabe. Nalobi Bitu ukashaye mabe. Biloko donc nyonso ezaka na ndako. Ndako bayaka kutongeza polela te loti na kati ya ndako. Ne bakite bambeti donc presque boye poni bobilo na ngeza wa. Mama eza kuna problème te. Omundo ozabu. Soko okota lelo yo kaka. Soki pa okota lobi yo kaka na biloko ndako ngana zo voyager. Mama yuka nde problem jawa. Nga peti ndenga aspire nga peti tumjaka ni debuka. Ye bajara kia wana tata na ye voyage. Siko ye pe ifale voyage akende kutanga ye Lembe. Bongo beta. pado peti. Bete ite. Fali ye pe voyage akende kutanga ye. Siko yu bajulu ka mutu atika. Kuta ye mshenga bi baba dule fa shuli yu John ba blog ndako. No ujelo wa ndako mutu. Omuni shuko tilu ndako. Mutu shuka ye kumi pesa nga ngunda kutika ripi. Dere ye tikete luka te. Tigela ye biloko wana shuka kubombela yo. Abombela yo. Yangwana. Ça va na sepeli kazi. Lokanga pina bomsa daba bilo na kote mususu na selena. Tukele nula kutushamra. Buje mse tu. Yango ni on comme na chambre be papa nina ngo. Mama la seyo. Ale usi chambre. Kam nini? Ye ja Yo ve. benga sangi mobile. Ja ve. Boni boy. Petit pour que le Ça chesha. va mikanda basi. Kasi ngana jo fe. Na za près. Ça va. Okota kati kwa tusani kanda. Ngapi na kota? Mama, si chambre ba ulo chayo ke chambre. Apa du de patch. Chambre ba ulo chayo ke chambre. Kota ko. Mama. Bonjour. Oluka mutu. Naluka mutu. Apa na ngai? Kana yo.
Na ndenge nini za kutuna nganga? Ngani na kutuna na ndenge nini pa? Bosana porte na ngai. Na porte na yo, ngana na porte ndaku na ngai. Yo senga sa porte na ndeni. Mama, uti wapi? Olenga na tu. Kupesa ngakanda tena za kutuna uti wapi? Papa boni buzo bako. Falenga na tu ndo po uti po za porte ndaku na ngai. Yo senga ke ngana uti wapi? Yo nani? Ngabu joba. Ngali tungulu za kulubana ngabu joba ngai. Mama, yo nani? Oh nzambe na bote. Kupesa maboko tena za kutuna yo nani? Tata olangwe. Kosimate. Eboni ko. Kosimanga nzoto. Fonga na topesa garantie kaka lelo nde la côte ananda. Yebisanga ni. Na la fait preuve. Boni buzoba boyeko. Yo, lelo yo pesa ga utokota nda. Oni. Boni déjà pesa ko papa. Boni buzoba. Mama. Non respecte en tant que papa. La seconde mango izanda kunanga inda. Ndakuna ndeni. Déjà coincé jour. Déjà coincé. Bibi semba utika basi. Yo mujuke. Lelo ni juke. Lelo ni kumona. Zibu mekule kachi jume bongo. Nini kumona utala nakisi? Mbongo. Shira. Ijana pusha kati. Tika basi bibi semba utika. Bongo poi bibi maka. Oya dollar jab. Sina pesa ya dollar. Nsimbe yo. Nsimbe. Banda ko. Nsimbe ke o yuano shudi ya yo. Najua bakisha yo. Isha lukula. Funga funa legila yo. Uyebi yo. Uzana bijeti oyo uri utika ngute. Najana bijeti. Beni mwa ko yebi sanga ke note usaraka ka boy na commission. Afuta ka nyongu. Ngandi ne ulekele. Ngandi ne ulekele yo mbongo. Ulekela nga. Su usaraka ba ukibe. Di ngada tuja nivo moko yo. Nivo de tini na ngeje yo. Tukuta ne shiga bona commission. Commission zo kusangisha batu. Ezo kusangisha rashi yo. Uliomba mali banga. Uliomba mali banga. Tukile zenu makasi mekofite na banga na sahi. Na regete na comportement na yo. Ngandi na mikitishi kutambula na yo. Yo usana kimono. Malaka ndokubunda na yo. Ndumabo. Yango chuli banga. Oui. Et puis kushamba la shuki changai. Petit. Namoni bino na musika bozo chandi la gen. Yo. J'aime poli. Nani? Yo j'aime poli. J'aime poli. Infraction. Bozo na nzela. Wabi bakati na bino. Petit. Kaka. Ka toujours chenga carte de conduite. Yo oni. Na senga bino kati bozi ngate. Oh nini? Nada kadi, nada agent de l'état. Yo. Tel. Budu ka pastel mo bia chambere pour moi no. Yo. Allez, bobi bisa bakati na bino. Kashi na te. Kama sasa sita ujalasi. Kama jwe. Wapi kashi ne? Yo. Wapi kashi ne? Yo. J'aime poli. Je sais pas si on encore. Nada agent de l'état. Agent de l'état Marco. Bongo, l'état sur les besoin batu. Ya futi. Yo se muto ndene. Tela, bitumbongo na bunda yo yebi angote. Wapi bakashi ne na bino? Yo bunda. Tela, na kupenda yo yazi. Yo, vous savez pas j'ai le logo juste ça. Je respecte. Yo. Kebana. Wapi kashi ne? Yo, pesa makashi. Yo je me laisse micro, je somme micro pour lui. Nada agent de l'état. Moi j'aime poli, je somme Eh, yo boko je poli. Ozo bi nganga poli. Petit munduki na hivi jawa. Munduki na mde o. Yango. Yo. Yo. Wapi kashi l'état na bino? Yo. Lisa sino de piripi. Yo, uja j'ai de l'état wapi yo. Yo uja j'ai de. Je présenté. Là c'est présenté. Je présenté. J'ai poli. Nana je poli. Yo, petit uja. Je somme. Yo non la sika. Non la sika. Uju. Ya nafungi yo. Ako mashamba. Oya yango. Nani kashi ne pesa te. Yo. Ali boto stanya na dela. Bon je mukonzo ulubate. Lisa si joyeux te. Ngato na koma bweza bona bunda bituma makazi. Yo mwana kumonu gabo. Ujo mwana lubunda. Mais je bunda pena to yo. Ale bo pesa nga kashi ne. Yema. Kashi ne. Oya yango. Wapi ayo? Ça va. Yo de kabo. Wapi ayo? Kashi ne na yo. Ale. Ije kubomba te. Yangojo. Yo mwana na boy. Yo kashi ne. Kashi ne. Na moni butata la baje. Ale pesa nga kashi ne. Ale kashi ne sete. Ale ganga mama na yo ni ama. Ale bibisa. Kufinga mama te. Boni bisho mama. Pesa nga kashi ne na yo. Na kuta ni na komanda putula la kisi kashi ne yango. Alexi hamba mo. Yo kashi ne. Komanda lengosi. Kashi ne yango. Kutura uju chama nani. Yo kashi ne za kavima lo kama mtakumu na sema. Ale pesa nga kashi ne. Mama singa na yango. Singa na yango yo. Oba singa kashi ne je. Oh kashi ne. Eza kashi ne. Eza kashi ne. Soki za kashi ne je. Na tikale ndege bisa to tikale na kisoda. Ale mo kwanza. Ije sia toujours ba. Pesa nga kashi ne. Yo, oyo kashi ne. Yo, oyo eza kashi ne. Wewe bila mama te.
Oye combien? Ozape combien? Omekanga bamekaka nzambe te. L'esprit de bagarre, envoûtement à double face. Elanga mbongo epasi papa na bana alebi lobwa mbanda mama lambi atiki mbongo ndunda kuti soso aloba te. Ingénieur Trésor Dagouti, ingénieur Socrate, boss Makubika. Ikwe Mafula le roi de Ngoudiabaka, Ibrahim Papa Mala Ochudi, Christian Masinda Ngoma. Nabike wana yemba Ekosanga mwasi esala na mwasi evanite Itadora sali nini